Sukun hau tongo naikhlai tongnai kaplai samaga faitor non tinam hajura bilai bilaka hambai tamni malan tinini kathare ma bang pon nan jor fika tini pona thangai jang bosong chapter 1 ni 19 ni tinang poribanai anchobadi kaitor tainoro ang khai tongdi kok bohro sejak tongo amon tai amrogno mesan mani abni kisa ulo amon sarokni habagra nahas thike bini busla hanun habagra chaka habagra daud hai hinui saka bini bufa ano borom khlaimani hai angbo hanuno borom khlainai heke daud khairokma sannani bini thani toitun rohorkha daud ni seleng rok amon sarokni hanuni thani bono khakama sannani phailekha phiaba amon sarokni thifang rok hanuno hai hinui saka nini naphano borom khlaimani bai bono kha kaham sannani phaio hinui de nung machong abo haiya bini seleng rok phaimani wngkha nini hano kaham khe naichomnani tei ulodonno mechannani bagui se phaio hingke hanun daud ni selengrokno romui twangwi borokni khochai silui borokni rirok kislang jora khe raui kiphilui rohorlaikha tai borok thangkha daud borokni kokno khnakhe bo borok romui borokni khochai rok lokphiya sak jericho o tongnani sahorkha amon sarok sakno daud ni thani chaya khlaikha hinui saui mankha hanun bai amon sa 1000 talent ruphai belep rohorwi korai malkhung rok bai korai kasanai thengkra rok mesopotamia arammaka tei jovani naharnani bagui rohorkha borok khungthamchi sai korai malkhung rok rohorkha tei makani habagra bini sengkrak rok bai khe phailai meda bagana o batham khalai kha amon sarok bai borokni kamiyungni nongkhorwi phaiwi chobani bagui tiyar wnglaikha daud abono khnakhe bo jawab tai bebak sengkrak rokno rohorkha amon sarok nongkhorwi phaiwi kamiyungni duglam o bachalaikha bono chubanani phaibainai habagra rok khe kami haparo tiyar wnglaikha job swkang bai uklogo ari rok bai kasujak nukkhe bo israel ni kaham kuk sengkrak rokno saiwi aramsarokni phasing mwkhang khe bacharwi rwkha tei sengkrak tongnai rokno khe bini takhuk abisai no bokhorok kongnoi rwkha bo borokno amon sarokni bwkhak naharwi bacharwkha job bono hai hinui saka amon sarok ano mechenmani nukkhe nwng ano chubaphai tei amon sarokno no mechenkhe ang no chubafainai phan tisadi kiriya wngdi sini borok tei sini kaidon kamiyungni bagui choba nanglai ono subai bini chajakmani twi no khlai tung heke job tei bini borok aramsarok bai choba nanglainani bagui ganao thanglaikhya tei borok ma khárbaikha amon sarok aramrokno
Harmani nukhe borok bo haino babisai ni bwskangni khachigui thangbaiui hayungo hablaikhya hinkhe job Jerusalem o kiphilui thangkha. Phiaba aramsa borok Israel rok bai mejenjakha hinui sawui mankhe borok tuitun rohorui Euphrates ni aramsa rok Jobani habhagera Hadadezer ni sengkrak bokrok Shopakno twyphang songui laikha. Daud abo khnakhe bobeba Israel ni sengkrak rok no thumui Jordan barui Aram rokni bwkhakhe bachalaikha. Borok Aram rokni bwkhakhe bachalaikha. Borok Aram rok bai choba nanglaikha. Aram rok Israel rokni bwskangni ma kharbaikha. Daud tei bini borok Aramni korai malkhung kasanai khorok 70,000 rokno tei khorok 40,000 yakungni sengkrak rokno butharlaikha. Borok Aramni sengkrak bokrok Shopakno butharlaikha. Hadadezer ni selengrok Israel rok bai borok mejenjakha hinui sawui mankhe tong kwchang tongna salaikha tei bini seleng wnglaikha. Hekhe Amonsa rokno tei chubano muchungjakliya. Elma kwthai purwng ni kaisa hamya khaitung. Amen.